Né mémé ngelah siap pengino ngajak pianak pepitu. Lan jani pésta pora, parti, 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 parti. Tiang bang kibul, Mé. Pokokné anaké kampét né, Mé. Dugas pidan, ada katuturan satua I Siap Selem. Ia ngelah pianak papitu, ané paling cerika tusing ngelah bulu, madan I Doglagan. Sawéwai Siap Selem ajak panak-panakné milehan ngalih mamahan. Dikénkéné nganti ngliwat ka dauh pangkung. Rikala Siap Selem lan panak-panakné ngalih mamahan dauh pangkungé, langité nadak gulem, magrudugan suarané. Nyihnéang buin kejep lakar ujan bales. Mulih, Mémé, langité gulem, énggalan ujan nyén. Ao, Mé, tiang takut ujanan dini. Tondén maan matindakan, sagetan ujané tuun ngerimis. I Siap Selem lantas ngajakin panak-panakné maembon. Kabenengan I Siap Selem nepukin ada pondok. Cening ajak makejang, to iwasin di kaja kauh, ada ngenah pondok tiing, lan jani kema maembon. Yén malipatan mulih, sinah baya, saget ujan bales pangkungé bisa blabar. Iraga ajak makejang bisa mati anyudang blabar, apa buin I Doglagan tondén ngelah bulu, sinah paling simalu anyudang yéh suluk. Lan gencangin pajalané apang tusing énggalan mabriok ujané. Mai ngalin, magrudug bong nyén langité. I Siap Selem tekén panakné makapitu ngungsi ka pondok ané ada di sisin pangkungé. Jero, jero sané madué pondok niki, dados ké tiang milu maembon? Pesu lantas ané ngelahang pondoké, tuara lén, miong lua, ané madan Méng Kuuk. Ih, cai Siap Selem, ngudiang cai mai? Jero Méong, tiang mriki jagi maembon, mawinan tiang madué pianak-pianak kari alit. Tusing melah keneh tiangé ngajakin ngrobok ujan. Nah, lamun buka kéto raos cainé, paling melah dini cai madunungan, ngetis cai dini jak pianak-pianak cainé makejang. Ditu lantas Méng Kuuk ngajakin I Siap Selem tekéning panak-panakné singgah mulihan. Suba neked di tengah pondokné, ujané bales pesan. Méng Kuuk lantas nanjénin I Siap Selem apang nginep di pondokné. Petengné I Siap Selem tusing nyidayang pules. Sawiréh ia ningeh Méng Kuuk ngrembug ajak pianak-pianakné. Cening ajak makejang, petengné iraga lakar pésta besar. Né mémé ngelah siap pengino ngajak pianak pepitu. Lan jani pésta pora, parti, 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 parti. Tiang bang kibul, Mé. Pokokné anaké kampét né, Mé. Ada tepung jak saos, Mé. Ditu cocolan béné. Di saosé, jeg pasti lo satos. Aruh, énggalé, Mé. Ba sing sabar né. Dot ngamah fried chicken. Ningeh tutur Méng Kuuk tekén pianak-pianakné buka kéto, I Siap Selem lantas nundunin panak-panakné. Ning, bangun, Ning. Ento Méng Kuuk nagih ngamah iraga. Lan magedi uling dini. Cening malu makeber, nyanan mémé durinan. Sakabesik lantas panakné Siap Selem makeber ngecosin pangkung. Brrr, brrr. Kéto pianakné ané paling kelihé makeber. Apa ento, Siap Selem? Ento don timbulé ulung. Brrr, brrr, suk. Kéto pianakné ané lénan makeber. Apa ento, Siap Selem? Ento don tiingé ulung. Sakabesih pianakné Siap Selem makeber ngliwatin pangkung. Jani, enu Siap Selem tekén I Doglagan di umahné Méng Kuuk. Satondén mekad, I Siap Selem lantas nuturin I Doglagan, apang nyidang nyelametang raga. Cening Doglagan, jani mémé lakar ngalahin cening dini. Nyanan, yén lakar amaha tekén I Méng Kuuk, duegang ibané madaya, orahang bén cainé nu pait, nu belig, tondén pantes daar. Tundén ia ngubuhin cai nganti tumbuh bulu. Yén suba tumbuh bulun cainé, ditu lantas keberang iban cainé mulih. Suud nuturin pianakné, I Siap Selem makeber ngentasin pangkung. Apa ento, Siap Selem? Apa ento, Siap Selem? Tusing ada ané nyautin. Méng Kuuk ngadén I Siap Selem lan panak-panakné suba pules leplep. Ditu lantas I Méng Kuuk nelokin pedemané I Siap Selem. Méh, makesiab ia Méng Kuuk krana dapetanga tuah I Doglagan ané ada ditu. Péh, bakat uluk-uluké tekén I Siap Selem. Dong ané orahanga tuni to don-donan ulung, sing ja ada lén tuah ia tekén pianak-pianakné makeber. Nas bedag, bakat uluk-uluké. Kanggoang kén beneh, jeg amah nasné. Duh jero, paramiong sinamian, sampunang ajanga tiang mangkin. Tiang kondén tumbuh bulu, sinah ebén tiangé pait, belig, miwah tan jaen. Pinih becik, ubuhin tiang malu nganti tumbuh bulu. Yén tiang suba gedé tur mabulu, tiang nyukserahang déwék. Durusang tampah tiang. Napi kayuné makarya pulung-pulung, ayam panggang, ayam goréng, ayam betutu, jeg rarisang. Tiang bani jamin, bén tiangé jeg jaen sajan. Méng Kuuk lan pianak-pianakné lantas mapineh-pineh. Minehang lakar ngétin bungan, ayam panggang, ayam goréng, ayam betutu, disubané I Doglagan gedé tur mabulu. I Méng Kuuk cumpu lantas ngubuhin I Doglagan apang kanti gedé. Gelisang satua, I Doglagan ngancan ngedénang. Jani ia suba tumbuh bulu tur mabat akilo. Wih, liang pesan kenehné, Méng Kuuk lan pianakné pada répot ngelakar basa anggona ngolah béné I Doglagan. Ih, cai Doglagan. Buka panumaya ané malunan, jani cai suba gedé tur tumbuh bulu. Sing buungan jani iba lakar amah kai. Nggih, dados nika jero. Kéwala, apang ebén tiangé jaen, keberang tiang dumun ping telu. Yén sing kéto, pocol basa genep sané sampun kakaryanang. Méng Kuuk lantas ngeberang I Doglagan. Prrr, prrr, prrr. Pas ping telu, makeber lantas ia I Doglagan. Di duur batuné ia manceg. Wih, Méng Kuuk sepanan nguberin, sawiréh tingalina I Doglagan manceg ba di duur batuné. Wih, sepanan Méng Kuuk jani nyagrep, nanging I Doglagan becat masih makelid tur makeber. Pamuputné Méng Kuuk nyogrok batu kanti giginé pungak. Ngik, ngik, nguk, ngak, ngik, gigi pungak nyaplok batu. Ngik, ngik, nguk, ngak, ngik, gigi pungak nyaplok batu. Tahu rasa lu. Sampunang lali like, subscribe, lan komentar. Suksma.